بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. M be foloo la niŋ Ala too la, neemalaa Mansoo miŋ ka neema daafeŋolu bee ma. M be foloo la niŋ Ala too la, neemalaa Mansoo miŋ ka neema daafeŋolu bee ma, a ka neema liimaaneyaa moolu ma. Ate le mu duniyaa niŋ laahira neemoo tiyoo ti. M be a daani la a la kiisa baa niŋ a la neema baa la, ko a se wo ke a la annabiyomoolu ɲaatonkoo ye, wo le mu n na kuntiyoo ti, aniŋ n na kuwolu maralaa, aniŋ n na siloo ka taa Mansa Tallaa kaŋ, niŋ Mansa Tallaa la diɲoo kaŋ. Wo le mu Muhammad ti, a se kiisoo niŋ neemoo ke a ye, aniŋ a la dimbaayaa ɲiimaalu, aniŋ moo wo moo ye i nooma ka taa fo alikiyaama luŋo. M baadiŋolu, niŋ ali bi naa muruŋ na ka kacaa walaa daa la miŋ ye a loŋ ko n tara nuŋ be a ke kaŋ waati jaŋ ye kooma la, kuuɲaalu ye a tinna n naata a londi, baawo suuloo la siyaa le ye a saabu. A ye a tara ɲiŋ ne mu n na ŋaniyoo ti, annabiyomoolu bee ŋa i la kissatoo domandiŋ saata jee. Kabiriŋ m bemba Adama to ka taa fo kiilaa ɲiimaa to Muhammad sallallahu alayhim ajma'in. Alamaa Ala ye kiisoo niŋ neemoo ke muumee bee ye. Wo le mu n na ŋaniyoo ti, anduŋ m be n na katoo ke la n se miŋ noo noo jee ŋa a ke jee. Bari n taata le hani fo Annabillahi Ibrahim, n siita wo la, ŋa a la kuwo fo siiɲaa fula. Ka naa siiɲaa saba bii niŋ kuu mu hani bii, m be muruŋ na wo dinkiraa kiliŋo le to, dinkiraa miŋ ye a loŋ ko ali ye a loŋ ɲaamiŋ Sky Power FM. Ate le ka kibaaroo ye ɲiŋ kacaa ɲiŋ yitandi, anduŋ wo ɲaama fanaŋ m be kacaa ɲiŋ kii la ka taa n na radi buuɲaariŋ baa to miŋ i ka a fo a ye ko Home FM, miŋ ye a loŋ ko a be Birikama jaŋ. M be wo ɲaama fanaŋ a la kumakaŋo kii la hani bii ka a kii n na radi doo to miŋ mu Gunjur Radio Jaane Koto FM. Anduŋ m be a kata la fanaŋ ŋa kopi doo tarandi n na YouTube channeloo ɲiŋ to. Woto niŋ ali se foloo bii fanaŋ Annabillahi Ibrahim la kuwo la, n danta daamiŋ nuŋ wo le mu tumoo miŋ na i ye a fayi dimbaa kono, dimbaa maŋ a jani noo, dimbaa ŋa a loŋ ko maloo le be a kaŋ, janiroo be a daalaa Mansoo le bulu. Wo le ko dimbaa ye ko, "Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Ke kiisoo ti, ke sumiyaa ti aniŋ kiisoo n na joŋo ye miŋ mu Ibrahim ti. Ala ko, "Wa aradu bihi kayda." I lafita ka feere jawu baa siti Ibrahim kaŋ, ka kuu jawu koleŋ ke a la. "Faja'alnahumul asfalin." Bari n naata itolu le ke duumalankoolu ti. Dimbaa niŋ i ye a mala, malaɲaa miŋ ye a loŋ ko a se feŋ jani noo le. Anduŋ i ye maloo miŋ ke a la, i ye a wuli moo miŋ kamma walla feŋo miŋ kamma, wo ɲiŋ wuli wuloo se jani noo wo dimbaa kono, i naata moo kiliŋ taa, i ye a fayi wo dimbaa kono. Woto i la feeroo miŋ be i bulu, i fee feere baa le mu. Bari tumoo miŋ na dimbaa niŋ a la wo semboo muumee bee, a maŋ ɲiŋ moo jani noo. Wo le na Ala ka a fo ko, "Aradu bihi kayda." I lafita feeroo le ke la Ibrahim la. "Faja'alnahumul asfalin", n naata itolu le ke duumalankoolu ti, wo le mu i la feeroo gaɲee maŋ naa ke jee. Bii m be diyaamu la miŋ na, wo le mu Annabillahi Ismail, Ibrahim ye a wuluu ɲaadii le. Ŋa ɲiŋ loŋ ko tumoo miŋ na Ibrahim a kanata ɲiŋ dimbaa tooroo la, anduŋ a la mansakee miŋ i ka a fo a ye ko Namrud, wo ye laahidoo dii le ko a be ate Ibrahim faa la, bal a ko Ibrahim ye ko mansoo miŋ ye i kii, i ye a miira ko semboo le be a la, fo a ye a niŋ ŋa beŋ kenoo kono baŋ, i naa jiibee n niŋ ate jamaa le ye jamaa noo. Mansakee ɲiŋ funtita, Ibrahim maarii naata ka suusuulaalu kii a kaŋ. I loota kenoo kono, suusuulaalu, i ka a fo ɲaamiŋ i wulita i bi naa tiloo faŋo jaatoo, i buka a je noo suusuulaalu la siyaa kamma la. Ala naata i halaki halaki ɲaa jawula. Fiilaarilaa doolu ko suusuulaa kiliŋ naata duŋ niŋ ate faŋo nuŋo kono la, a taata sabati a kuŋo kono. Kabiriŋ tumoo miŋ na soojaroo kala kiliŋo bee halakita, ate fanaŋ ɲiŋ kuŋ kono ɲiŋ suusuulaa bi jee, niŋ a ye a kiŋ, a ye a mamandi a kuŋo kono, a buka kuu ke noo fo ka a kuŋo lipa le lipa ɲaa koleŋ na, hani fo suusuulaa ɲiŋ si tenkuŋ noo. Fiilaarilaalu ko labaŋo la a bataata waatoo miŋ na, a ko a la moolu ye ko ali ŋa a jiibee baŋ, ɲiŋ kuwo n si a baŋ noo ɲaadii le, wo lemu tooroo miŋ be laariŋ n kaŋ. A la hakili kese tiyolu naata a fo a ye ko semboolu be i la miŋ be warariŋ baake. Lonnaa jamaalu be i la mararoo kono jaŋ, niŋ ɲiŋ kuŋo ye i batandi, muŋ ne ye a tinna? Woto nte sani kuŋo dadaalaa niŋ luuluu ɲaalu niŋ kuwolu ŋa wolu ke wo bala, ŋa ɲiŋ kundoo bo jee, ŋa naa wo sani kuŋo ke jee. Fiilaarilaalu ko wo le naata ke raayoo ti, jeeroo ti, miŋ ye a loŋ ko a laata ko wo si ke noo, a be ko silaŋ a faŋo la yankaŋ katoo naata tara a faŋo bulu ko suukuulaa ka miŋ fo doroŋ: أرى قدمي، أرى قدمي. Ŋa a je ko n faŋo siŋo le ye n faŋo yeloo boyi, n faŋo yeloo boŋ. I naata a kuŋo kuntu jee sani kuŋo ke jee, kuntulaalu ye kunturoo ke, sani kunkeelaalu ye kuŋo ke jee, bari niitiyo miŋ mu Ala taa ti, wo ye a la kiitiyo baŋ jee le to, a mununta ko niŋ kuu mu a faŋo buloo fele, a ye a faŋo halaki. Ibrahim, maadaama ɲiŋ keta a la mansakee ɲiŋ na kuwo to, Ibrahim moo dantaŋnu naata toŋondi a la, i sonta a la, wo moo dantaŋolu a niŋ i bota wo dinkiraa to. Silaŋ a ye feeroo siti ka bo wo dinkiraa to, ka kiisaa a niŋ a la dimbaayaalu aniŋ moolu minnu liimaaneyaata a fee, ka bayiŋ bayiŋo ke ka taa bankoo dinkiraa koteŋ, i si i la Ala batoo ke noo daamiŋ to, i si i la harijee ɲini noo daamiŋ to, i si tenkuŋ noo baluwo kono fo janniŋ waatoo miŋ na Mansa Tallaa be i niyo taa la. Mansa Tallaa duŋ ye bankoo ke ɲiŋ ne ɲaama. Hadamadiŋo maŋ ɲaŋ sii la dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko a be koleyaariŋ i bulu, i maŋ baluwo ke noo, i maŋ Ala batu noo, i ye tu wo tooroo kono, anduŋ semboo be i la i si funti noo, i kana sii wo alihaala koleŋo kono, funti i ye taa Ala la bankoo be fanuriŋ ne. Wo le naa Ala ka a fo i ye ko, إن الذين, moolu miŋ, تتوفاهم الملائكة, malaayikoolu ka i faa, ظالمي أنفسهم, i keta fantooɲeelaa ti, malaayikoolu ka i ɲininkaa i la wo saayaa tumoo la, فيم كنتم. Alitolu be miŋ ne kono, hani fo ɲiŋ tooroo ye ali soto, ali maŋ Ala batu noo a ɲaama, ali maŋ tenkuŋ noo ali la baluwo kono. I si a fo ko كنا مستضعفين في الأرض. Ntolu be lanfuriŋ bankoo kaŋ ne, n maŋ kuu wo kuu ke noo niŋ n si bo noo ɲiŋ tooroo kono, n maŋ n na Ala batu noo a ɲaama, n maŋ n na dimbaayaalu kiisandi noo a ɲaama. N tuta ɲiŋ halakoo le kono. Malaayikoolu ka a fo i ye ko, ألم تكن أرض الله واسعة. Bari fo Ala la bankoo maŋ fanu baa, فتهاجروا فيها, ali taa bayiŋ bayiŋo la jee. Annabillahi Ibrahim, a funtita wo le ɲaama niŋ a la moolu minnu liimaaneyaata a fee, i taata ka taa sii dinkiraa to, dinkiraa miŋ ye a loŋ ko i la tenkuŋo keta wo le to foloo, anduŋ i ye a yitandi jalambatulaalu la, miŋ ye a loŋ ko i ye i la ɲaatonkoo halaki a ɲaa la, i ye a yitandi i la ko itolu de liimaaneyaata Ala la, anduŋ i be noomaroo ke la Ala la kiilaariyaamoo la miŋ mu Ibrahim ti. Anduŋ Ibrahim Ala ye a seneyandi, a ye a kiisandi ɲiŋ halaki koleŋo la miŋ ye a siti a kamma. I ye a yitandi i la ka a fo i la moolu ye ko, إنا براء منكم، إنا براء منكم. Ntolu de m be baariiriŋ ali la le. M be seneyaariŋ ali la le, m be jamfariŋ ali la le, ومما تعبدون من دون الله. Anduŋ m be jamfariŋ feŋ na ali ka minnu batu Ala koolaa. كفرنا بكم, ntolu de kaafiriyaata ali la le. وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء. Jawuyaa niŋ konnanteeyaa foloota n niŋ ali teema, حتى تؤمنوا بالله وحده, fo niŋ ali liimaaniyaata Ala dammaa la. Mansa Tallaa ye a fo ko ŋa ɲiŋ faŋo taa ŋa a ke yaakaarilaŋ ti Ibrahim la moolu la kuwo to, Ibrahima niŋ a la moolu la kuwo to. I si loo Ala la siloo kaŋ, i ye a muta. Ite fanaŋ si i yaakaari la ka Ala la siloo muta. Anduŋ i ye tara seneyaariŋ feŋo la moolu ka minnu batu Ala koolaa. Sawaawu wo batu feŋolu keta jalaŋolu ti i ka minnu batu, walla a keta adamadiŋolu ti i ye i faŋo majii adamadiŋolu minnu ye i seyindi Ala noo to. Wo moolu minnu ye a loŋ ko i ka wolu ke, i la baariyaa, i la seneyaa yitandi wolu la. Anduŋ jawuyaa yitandi wolu la dankeneyaa la karoo la, aniŋ konnanteeyaa dankeneyaa la karoo la, fo niŋ i ye a tara i liimaaniyaata Ala la, anduŋ i liimaaniyaata siloo la Ala ye miŋ dii i la. Ibrahima funtita ɲiŋ ne ɲaama ka taa bayimbayiŋo la a maarii la bankoo kaŋ. Bari a naata musu futuu miŋ i ka a fo a ye ko Sara. Wo Sara a mu a faŋ dindiŋo le ti, a niŋ wo Sara futuuta ɲiŋ ne ɲaama, a niŋ a la dimbaayaalu i taata jii dinkiraa to miŋ i ka a fo a ye ko Haran. Ibrahima bi jee, a be a la Ala batoo la, a be a la dookuwolu ke kaŋ, aniŋ moolu minnu liimaaniyaata a fee, bari siyo maŋ naa tenkuŋ a fee noo Haran fanaŋ to, a funtita ka taa bayimbayiŋo la فتفلى. N maŋ taa a fo la foloo Misra, n be a fo la فتفلى. Kaatu niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ fo, moo fiŋolu be dinkiraa wo dinkiraa, niŋ i ye a tara beteyaa kuwo le bi jee, moo buka a fo moo fiŋolu ye a loŋ jee ti. Bari niŋ kuu jawoo le bota jee, moo bee si a fo ko moo fiŋolu ye a. Ɲiŋ dinkiraa to waatoo miŋ na Annabillaahi Ibrahim be a ɲaatiliŋ na jee, wo temboo la moo fiŋolu le be siiriŋ jee, moo koyoolu ti jee. Niŋ moo koyoolu bi jee, i be tara la maararoo le kono, bari maralilaa, lasilimoolu minnu be siiriŋ jee, i bee mu fimmaalu le ti. I be dinkiraa miŋ to bii, i ka a fo jee le ko Misra walla Egypt. Bari bii niŋ i ye i ɲaa yele Egypt, ka i ɲaa ka wo koyimaalu minnu je, wolu fanaŋ mu bayimbayinnaalu le ti, i naata sii fiŋolu fee i la bankoo kaŋ. A naata wo le ɲaama Misra, anduŋ a niŋ a la nomo ɲoomaa miŋ i ka a fo a ye ko Sara. Sarata duŋ naata ke musoo ti, i ka a fo ko من أتم وأكمل النساء خلقا وخلقا. A mu musoo le ti miŋ ye a loŋ ko musu kamallimbaa, a jikoo niŋ a daaɲaa kamalliŋo le be ate bulu. Musoo le miŋ ye a loŋ ko ɲaalu buka faa noo a jiibee la niŋ i ye a jiibee. Musoo le miŋ ye a loŋ ko siiɲoolu buka fasi a siiɲooyaa la niŋ i ye a siiɲooyaa. Kaatu إنها من أحسن النساء خلقا وخلقا. Sara naata ke musoo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a kee nooma. A kee fanaŋ naata loo a ye kee la loodulaa to. A maŋ ke a ye kee jawu ti, a keta a ye kee ɲiimaa le ti. A ka a deemaa waati wo waati duniyaa koleyaalu dunoo la, a ka baluwo talaa a niŋ a la musoo ɲiŋ teema, wo lemu Annabillahi Ibrahim, a be looriŋ musoo ɲiŋ bala, a be musoo deemaa la baluwo ɲiŋ sambaɲaa la, ko Sara fanaŋ ka Ibrahima deemaa ɲaamiŋ baluwo sambaɲaa to. I bota Haran, i taata ka taa Misra fatafilla. Wo tumoo la mansakee bi jee, Firawuna bi jee, Firawuna kendebaa. Bari niŋ tuma wo tuma, a ye musoo je miŋ ye a loŋ ko musu kamalliŋo loŋ, musu ɲiimaa lomu, a ka wo kerekere a faŋo le ye. Wo wuccoo kono, Ibrahim aniŋ a la nomu ɲoomaa naa Sarata naata jee. Sarata duŋ naata ke musoo ti miŋ be ɲiiɲaariŋ baake. Musoo ti miŋ ye a loŋ ko a kuŋo be jimiriŋ doroŋ. Musoo ti miŋ ye a loŋ ko a la ɲiiɲaa ka banke a la tikoo koto. Musoo ti miŋ ye a loŋ ko a la ɲiiɲaa ka banke a la sutura faanoo koto. Kabiriŋ tumoo miŋ na a futata, i ye a jiyaa kuu Misira, ate Ibrahima aniŋ a la dimbaayaalu. I ka ɲiŋ fo ko wo siloo kaŋ a naatoo, bataa be a la aniŋ a la dimbaayaalu, janniŋ a ka futa Misira, a ye beeyaŋ doo le je, a ko a ye ko ite m maakoyi la beeyaŋ doolu to baŋ, ŋa naa i faa, ŋa a ke domoroo ti n niŋ n na dimbaayaalu. Wo ye a ɲininkaa, ite le mu jamaa ti? A ko nte mu Ibrahim le ti. A ko Ibrahim jamaa duŋ? A ko Ibrahim miŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa le ye a kerekere ka a kii. Wo ko a ye Mansa Tallaa wo le mu jamaa ti? Ibrahim ye Ala mankutoo fo a ye. Mansa kendoo le mu, a buka faa, mansa kendoo le mu, a buka kori, mansa kendoo le mu, a ka ɲininkaarilaalu jaabi. I suulata miŋ wo miŋ na, i be a soto la ate Ala bulu le. Ate le taa mu duniyaa ti, a taa mu laahira ti. Kabiriŋ a ye wo fo kee ɲiŋ ye, kee ɲiŋ ko a ye ko nte si a je i dii la, nte be a dii la i la, minnu ite a fo la wo mansa ye a dii i la, a la beeyaŋolu kenkeŋ, a taata Ibrahima konkomaa tu jee aniŋ a la dimbaayaa. Ibrahim naata ɲiŋ ne ɲaama biriŋ a futata Misira. Moo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko biriŋ a ye musoo ɲiŋ je, anduŋ a ye Firawuna loo dulaa loŋ ne musoolu la karoo la. A taata a ko Firawuna ye de, bii de luntaŋ baa le ye jiiyaa, bari musu fanaŋ be a bulu de, musoolu kamaliliŋo bee mu wo le ti. Firawuna ko a ye ko, ali naa luntaŋo ɲiŋ samba naŋ baŋ aniŋ a la musoo. Kabiriŋ tumoo miŋ na a naata, Firawuna ye a ɲininkaa, ɲiŋ musoo duŋ, a mu i la miŋ ne ti? A ye a tara, a ye ate Ibrahima le kili foloo, musoo maŋ tara jee. A ko a ye ko musoo miŋ ŋa a kibaaroo moyi, muni miŋ ne mu a ti? Ibrahima ko a ye ko m baariŋ musu le mu a ti. Firawuna maŋ kuu laa wo kaŋ, a ko ali naa a samba n ɲe. Kabiriŋ tumoo miŋ na Ibrahim naata musoo ɲiŋ samba naŋ, i ye kibaaroo dii a la ko musoo ɲiŋ ye naa. Kabiriŋ Ibrahim naata a samba naŋ, Firawuna ye a parendi, a ye yaamari ko i ye musoo ɲiŋ parendi. Anduŋ i ye a dundi dinkiraa to daamiŋ ye a loŋ ko ate Firawuna be duŋ na a kaŋ jee le to. Waatoo miŋ na Sarata bi taa la, Ibrahima ko a ye ko i ye i ɲininkaa le de, i mu miŋ ne ti, n ko i mu m baariŋ musu le ti. Anduŋ tooɲaa le mu, baawo n faŋ dindiŋo le mu i ti, anduŋ bii m be daamiŋ to diinoo la karoo la, nte niŋ ite dammaa le mu diina tii kiliŋo ti ɲiŋ dinkiraa to jaŋ. Woto diinoo la karoo la, ntolu dammaalu le mu, anduŋ wuluwo fanaŋ na karoo la, i mu m baariŋ musu le ti, baawo n faŋ dindiŋo le mu i ti. Woto kana n faniŋ Firawuna yaa. Tumoo miŋ na musoo taata, Firawuna ye a jindi, a ɲanta a jindi la daamiŋ to. Firawuna duŋ naata ke moo ti miŋ ye a loŋ a lafita ɲiŋ musu siifaalu la baake. A katata musoo ɲiŋ na, a dunta a kaŋ buŋ kono. A ye a buloo tiliŋ puru ka musoo ɲiŋ maa. I ko Firawuna buloo jaata fo a sisoo to, a buloo buka mammaŋ noo. Bari Ala ye waanaaroo bo Annabillahi Ibrahim niŋ a la musoo teema. Ibrahim be daamiŋ to, a be siiriŋ, a be Ala daani la, a be sali la, a be Ala daani la suturoo la a faŋo ye aniŋ a la musoo. Ala ye waanaaroo bo a niŋ musoo ɲiŋ teema miŋ be keeriŋ a faŋo ɲaa be a la. Niŋ bii m si a fo ko misaaliŋ fee, ko telewisoŋo be ɲaamiŋ, baawo a si yitandiroo ke la kuu la miŋ ye a loŋ ko a be jamfariŋ. Ibrahim ye a je miŋ bee be ke la ɲiŋ kamma, a si Sara a la musoo ɲiŋ, Sarata, a si a la seneyaa tu sabatiriŋ a jusoo kono, anduŋ a si a je ko musu seniŋo le mu, moo buloo maŋ maa a la. Kabiriŋ Firawuna ye ɲiŋ kata, a buloo jaata fo a sisoo to ko fiila Alla ka a fo ɲaamiŋ. A ko Sara ye ko, i maarii daani n ɲe baŋ, a ye n buloo bo teŋ. Niŋ a ye n buloo bo teŋ, n te sutiyaa la i la koteke. Kabiriŋ tumoo miŋ na a ye ɲiŋ fo Sara ye, Sara ye ɲiŋ ne fo ko, اللهم إن كان صادقا. Ala, m be i daani la, niŋ i ye a tara Firawuna ka miŋ fo a be tooɲaa la, ko a be jamfa la n na le, فأطلق يده. M be i daani la, dukari a buloo bula a ye seyi a ɲaama. فأطلق الله يده. Ala wo ɲaama, kabiriŋ Sara ye ɲiŋ kumoo fo, A naata Firawuna buloo bula wo le ɲaama, a ye Firawuna seyindi a ɲaama. I ko Firawuna ye ɲiŋ kuwo ke le siiɲaa fula, siiɲaa saba, bari kabiriŋ a ye a je ɲiŋ ne ka ke, a ye Sara buuɲaa, a ye a koo dii a la. A ye Sara murundi kuu ka taa a keemaa kaŋ miŋ mu Ibrahima ti. Bari janniŋ a be Sara murundi la, a ye joŋ musu kiliŋ dii a la miŋ i ka a fo a ye ko Hajara. A ye Hajarata dii a la. A ko a ye ɲiŋ joŋ musoo taa, i taa i deemaa i niŋ i kee. A munta ko Sarata le taa mu Hajarata ti, kaatu i ye ate le so a la, ate fanaŋ kee mu Ibrahim le ti. I ka ɲiŋ ne fo ko totoo niŋ a kono kono feŋo muumee be mansa diboŋo taa le ti. Ibrahim la nomoɲoo le mu Sara ti. Sara be marariŋ Ibrahim le bulu. I naata Sara so joŋ musoo la miŋ i ka a fo a ye ko Hajara. Woto Hajara niŋ Sara i muumee be mara feŋ ne ti Annabillahi Ibrahim bulu. Wo Sara ɲiŋ moo fiŋ musoo loŋ, Qibtiya. A baloo be findiŋ ne komi baloolu be findiŋ ɲaamiŋ. Wo Sara ɲiŋ wo le na kiilaa ɲiimaa sallallahu alayhi wa alihi, ko Abu Hurayra ye a fo ɲaamiŋ. A ko kiilaa ɲiimaa ka a fo le ko a la saayiboo le niŋ i be siiriŋ niŋ a ye ɲiŋ kissatoo saatee i ye, a ka a fo i ye ko, "Fatilka ummukum," wo le mu hey alitolu Araaboolu baamaa ti, "ya bani ma as-sama," alitolu miŋ mu saŋo jiyo diŋolu ti. Woto ɲiŋ dinkiraa to i se loo domandiŋ. Niŋ a ye a tara Araaboolu baa a mu finmaa le ti. Niŋ Araaboolu baa mu finmaa le ti, ɲiŋ musoo le ye Ismail wuluu. Ismail, kiilaa ɲiimaa la siloo bota wo le bala. Araaboolu la siloo bota wo le bala. Woto a se ke ɲaa wo ɲaa, Araaboo se wirikinteeyaa ɲaa wo ɲaa, a se buuɲaa ɲaa wo ɲaa, a la wirikinteeyaa te tambi la noo moo fiŋo kaŋ, kaatu a ɲanta a fo la moo fiŋo ye le ko, m bariŋ ko Ala la lonnaa baa wolii baa Kishki a ye a fo ɲaamiŋ. Araaboolu se miniŋ miniŋ ɲaa wo ɲaa, i be a fo la ntolu finmaalu ye ko m bariŋ. Anduŋ moo duŋ i la wirikinteeyaa nene te tambi la noo i bariŋ na, kaatu i la siloo kara kiliŋo bee bota wo le bala, wo le mu i baamaa bota dinkiraa miŋ to. Adamadiŋo duŋ, Ala ka a kafu ɲoo ma, kee niŋ musoo, a ka wolu le, a ka doo bondi, 23 bondi kee bala, 23 bondi musoo bala, a ye i kafu ɲoo ma, moo kende kiliŋo naa soto noo jee. Woto Araaboolu, i bariŋolu loŋ moo fiŋolu ti, bari niŋ n si a fo ko Araaboolu la siloo faŋo jaatoo mu finmaa le ti, wo ye a tinna woto i ɲanta ka buuɲaaroo ke n na, ka n na samatoolu fita n ye, kaatu i bariŋolu lomu n ti. Ko kiilaa ɲiimaa ka a fo i ye ɲaamiŋ, "Fatilka ummukum ya bani ma as-sama." Wo le mu ali baamaa ti, alitolu saŋ jii diŋolu. Tumoo miŋ na Sara, a niŋ a keemaa funtita Ibrahim, Sara naata a je ko ɲiŋ dindiŋo miŋ be m bulu, maadaama nte niŋ n kee maŋ diŋ soto, m be ɲiŋ dindiŋo taa la ŋa a dii ɲiŋ joŋ musoo miŋ ye a dii n na, m be a dii la n keemaa la, a ye a futuu. Joŋ musoo lomu, i ye a dii Sara la, Sara ye a muta ko a la joŋ musoo, ate le taa mu, a ye a dii a keemaa la ko a ye a futuu. Wo ye a tinna fata fiŋolu, m be a fo la i ye ko, kiilaa ɲiimaa ye ali la kuwo fo le, alitolu fata fiŋolu. A ko a la saayiboolu ye ko, ali be diinoo kenkeŋ kaŋ ka a samba, bari niŋ ali siita fata fiŋ duu, ali dukare, m be ali daani la, ali se woosii ɲiimaa ke fata fiŋolu ye. Ali se kayira woosiyo ke, ali se i jiibee ko kayira moolu lomu i ti. Kaatu moolu lemu i ti minnu ye a loŋ ko i ye zimma soto le, anduŋ i ye balafaa fanaŋ soto. I ye laahidi bambandiŋo soto le, i ka miŋ dii moolu la, anduŋ i ka a tambi samba a ɲaama, anduŋ balafaa fanaŋ be i la. Woto ɲiŋ ne mu Annabillahi Ismail baamaa ti, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Sara ti. Ibrahim niŋ a la dimbaayaalu taata ɲiŋ ne ɲaama, ka bo ɲiŋ fatafillaa moo fiŋolu yaa, a taata ka taa dinkiraa to miŋ i ka a fo a ye ko Saba. Kabiriŋ a futata wo dinkiraa to, a ye koloŋ woorowula wuli jee, wo koloŋolu, aniŋ a la beeyaŋolu ke miŋ jee, moolu ka nafaa soto jee, bankoo naata yiriwaa, kayirabaa naata ke jee. I ko Ibrahim wo siloo kaŋ, a niŋ wo moo naata beŋ, kayiroo be ate Ibrahima bulu, a tara wo moo, a niŋ a la beŋ foloo kayiroo be wo moo le bulu, bari a naata a la beŋ fulanjaŋo, wo moo la kayiroo bee tiɲaata, fuwaariyaata. A ko Ibrahima ye ko ite m maakoyi la konkoo le be n na, n maŋ feŋ soto m be miŋ domo la. Ibrahima ko a ye ko n te feŋ dii la i la foloo de, fo niŋ i sonta ko Ala te keeriŋ fo Ala kiliŋ. A ko a ye hani, n te soŋ na. Ibrahima ko a ye taa, n maŋ taa feŋ dii la i la, maadaama i maŋ soŋ Ala la. I ko tumoo miŋ na Ibrahima ye ɲiŋ bayi, a tara domoroo be pareeriŋ. Biriŋ wo keta, malaayikoo naata a ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ bayi duŋ? A ko a ye ɲiŋ maŋ soŋ ka liimaaniyaa Ala la, ka soŋ ka a fo ko Ala kiliŋ ne be keeriŋ. Wo le la ŋa a bali domoroo la. Malaayikoo ko a ye ko Ala ko ŋa a fo i ye ko ate maŋ a bali baluwo la, a ka a niyo jii le, a ka a sele. A ka a niyo jii le ka a sele. Kana i buloo bula i la ɲiŋ domoroo kono fo niŋ i ye a kili naŋ a ye naa a ye domoroo ke i fee. Miŋ na nte Ala m maŋ a faa duŋ, ite ka a bali neemoo la ŋa miŋ dii i la. Ibrahima ye kee kili ɲiŋ ne ɲaama, kee naata a ye domoroo ke, a konoo faata. A ye a ɲininkaa jamaa le bula ɲiŋ na, a ko a ye ko m maarii ko n kana kinoo domo fo niŋ i bee kafuta ɲoo ma. Kee ɲiŋ naata soŋ ka ke Ala ye joŋo ti ka liimaaniyaa Ibrahim fee. Ɲinnu mu taamaseeri ɲiimaa le ti m baadiŋ kawandilaalu ye bii. Ɲinnu mu taamaseeri ɲiimaa le ti m baadiŋ diyaamulaalu ye bii. Diinoo nene maŋ naa niŋ a si ke fitinoo ti, woto ali kana ke fitina moolu ti. Diinoo maŋ naa niŋ a si ke kanjaaraŋo ti, woto ali kana ke moolu kaŋolu jaaraŋo ti. Diinoo maŋ naa puru ka moolu faa, woto ali si ke moolu balundilaa ti. Ibrahim siita Saba ɲiŋ ne ɲaama, bari tuwo maŋ naa ke noo a bulu wo dinkiraa fanaŋ to. Moolu naata a dewundi jee baake, i maŋ naa soŋ ka dankeneyaa kuwolu nooma a ɲaama. Wo ye a tinna Ibrahim bota jee, a taata sii dinkiraa to daamiŋ ye a loŋ ko a be Falastin daa la, Ramla aniŋ Iliya teema. Ibrahim siita jee le to. Bari kabiriŋ a bota jee, koloŋolu fanaŋ jaata, beeyaŋolu buka jii soto, a ye wo moolu minnu ye a bayi jee la, beeyaŋolu buka jii soto, koloŋolu fanaŋ jaata, itolu bataata baake. I borita i taata Ibrahim noo, i ko a ye dukara naa muruŋ, kaatu i la boo koolaa jee, n na koloŋolu jaata le de, bataa naata n kaŋ baake. Ibrahim ko i ye m maŋ taa muruŋ na koteke. Bari a ye saajii woorowula dii i la. A ko i ye ali ɲiŋ saajiyolu samba. Niŋ ali niŋ ɲinnu futata ɲiŋ dinkiraa to, ali la koloŋolu jiyolu bi naa seele i ɲaama le. Wolu taata wo le ɲaama, i niŋ wo saajiyolu biriŋ i futata jee, wo dinkiraa to, i la koloŋolu bee naata seyi i ɲaama. Woto Ibrahim, a la taroo mu kayiroo le ti ɲiŋ moolu ye, i maŋ a loŋ i faŋ fee fo tumoo miŋ na i ye Ibrahim bayi. Wo ɲaama Mansa Tallaa naata yiriwaa ke Ibrahim ye baake. A ye firiŋo ke a ye baake. Tumoo miŋ na Mansa Tallaa lafita ka Annabillahi Lutu la moolu halaki, komi m bi naa a je la Lutu la kuwolu keta ɲaamiŋ. A ye Jibril niŋ Mikail kii malaayikoolu ɲaato minnu bi naa ka naa Lutu la moolu halaki, bari i naata tambi niŋ ate Ibrahim yaa la. Wo tambitoo Ibrahim yaa la puru ɲiŋ kamma ka a seewondi ko a bi naa diŋo le soto la. I futata Ibrahim la waatoo miŋ na, a kontaanita baake luŋ tambuuɲaariŋ baalu, a ye niisoo faa, a ye domori betoo topoto, a naata a samba naŋ. A ye a dii i la, bari wolu i maŋ i buloo tiliŋ domoroo la niŋ i si a domo, kaatu malaayikoolu lemu i ti, wolu la domoroo maŋ ke ɲiŋ domoroo ti miŋ ye a loŋ ko i ka a moomoo. Walla domoroo miŋ ti wo lemu subhanallahi, alhamdulillahi, Ala too seneyandoo niŋ Ala warandoo, wo lemu itolu la kontoŋo niŋ i la siimaŋolu ti. Malaayikoolu biriŋ a ye a je ko i maŋ ɲiŋ domoroo maa, wo tumoo la, a silata. Kabiriŋ i ye wo silaŋo je a bala, i ko a ye kana silaŋ, ntolu Ala ye n kii ka naa Annabillahi Lutu la moolu le halaki. Ɲiŋ wuccoo ye a tara Ibrahim la joŋ musoo miŋ keta Hajara ti, wo maarii, wo mu Sara ti, a ye a dii Ibrahima la ko a ye a futuu. Ibrahima ye a futuu, a naata konoo soto, wo konoo i ka a fo diŋo le ko Ismail. Ɲiŋ taamalaalu, ɲiŋ minnu naata puru ka naa Annabillahi Lutu la moolu halaki, i ye Ibrahima seewondi ko i bi naa diŋ doo soto la, wo diŋo wo le keta Ishaqa ti. Ɲiŋ diŋ fuloolu i naa ɲaa fele, bari Ibrahim, ɲiŋ diŋ fuloolu la naa koolaa ye, a la suwo tenkuŋo maŋ ke jee baabaake ko a ɲanta ke la ɲaamiŋ, wo ye a tinna a ye Ibrahim, a ye Ismail aniŋ a baamaa bondi i be siiriŋ dinkiraa miŋ to, ka taa i samba dulaa to daamiŋ i ka a fo a ye ko Bakka. Sara miŋ ye a loŋ ko a mu Hajara maarii ti, ate le taa mu a ti, a ye a je ko ɲiŋ musoo naata sii la noo koteke, kaatu ɲoo saboo le dunta i dammaalu teema, wo ɲoo saboo keeɲaa, niŋ Ala ye n deemaa, n na programme naa la, n be domandiŋ fo la wo to, wo koolaa n si naa continuer kacaa la ko n ɲanta a ke la ɲaamiŋ. N be Ala daani la, fo Ala si n nootindi, n be ɲiŋ miŋ fo kaŋ ŋa a samba noo fo ŋa sii kiilaa ɲiimaa la, sallallahu alayhi wa alihi. N be a fo la a ye ko a si barakoo niŋ neemoo niŋ kayiroo niŋ yiriwaa niŋ wirikinteeyaa ke moolu ye minnu ye a loŋ ko i ye jusoolu soto, jusoolu minnu ka i samba lamoyiri ɲiimaa kaŋ, ate Ala la kacaalu la, a ye minnu ke moolu ye. N be Ala daani la fo Ala si n mantaa beŋ, n si neema baa soto ɲiŋ kissatoolu la n ka minnu fo, anduŋ n si baara ɲiimaalu la n ka minnu tomboŋ jee, jawumaalu minnu ka i moyi jee, n bee si jamfa wo la. N be n na ɲiŋ radio, n be a kontoŋ na dookuulaalu muumee bee, Sky Power FM, wo ɲaama fanaŋ Home FM, wo ɲaama fanaŋ Jaane Koto FM, Gunjur Radio. Ali si duwaa n niŋ i muumee bee. Ɲiŋ ne mu ali baadiŋmaa Sidi Ali Jaane, n be ali kontoŋ na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.